Ke ya aten hkana gaw, anhte du kaba hku na, moi anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan hpe woi awn wa kaw na ya, ya du hkra nga, taw nga ngu ga le i, dai gaw du kaba sha rai sai. Grau na anhte ya nang kaw nga ai chye mayu gaw, Panglung lemmat htu na, shanglawt woi la wa ai, dai kaw na i, du kaba hku na, dai hta n-ga na shawng lam de, gade, dai shawng de kaw na gara hku rai shakut wa ngu hpe chyeju hte, dai na gaw anhte hpe lapa hku tsun dan myit, chyeju pa. Dai na de, anhte Japan mung e nga ai Jinghpaw Wunpawng masha ni, nan, ramma, ningbaw ningla ni hte lu hkrum nna grai kabu ai. Dai na de, ngai, Jinghpaw, ya, Jinghpaw mung gaw gap wa ai lam hte seng nna, ya, Jinghpaw ningbaw ningla hta na hta ngai chyu sha nga masai re ai. Dai re ai majaw, anhte garai n wai wa ai laman e, nanhte Jinghpaw Wunpawng sha na shabrang ni, ya Japan mung e nga ai na shabrang ni yawng, chye lu na matu, matsing nga na matu, Jinghpaw mung a labau hpe ngai i, kadun ai hku hkai dan na re ai. Anhte moi, anhte nga ji woi prat hta i, anhte gaw, Inglik wa anhte Jinghpaw mung hpe i, gasat la nna, anhte hpe i, up sha lai mat wa ai. Shaning 50 ning jan, shaning 60 ning daram du hkra, anhte hpe up sha lai mat wa sai re ai. Dai, nanhte gaw, nanhte ma ni gaw, Inglik prat hte nanhte n dep kau dat sai. Ngai gaw Inglik prat e, nye kawa gaw moi, ne namhkawn du wa rai nga, ne titaw, myu ne titaw aya shi ngu ai rai nga, Inglik a mayam wa rai nga i, shi dai titaw aya shi galaw nna, nga nna, anhte dai kaw na anhte nga pra wa ai, rai nga ai. Nye kawa gaw Wa Baw Zau La ngu ai rai, nye kanu gaw Maran Daw Ra ngu ai rai nga ai. Rai na, anhte nga pra wa ai, Inglik wa prat e anhte nga pra wa ai re. Rai rai na, Inglik wa anhte hpe up sha lai wa ai lam, anhte, ngai nan mung Inglik wa a mayam galaw lai wa yu sai wa rai nga. Dai rai na, ngai gaw, Inglik wa anhte Jinghpaw ni hpe i, gade daram dip sha lai mat wa sai, shaning 50 ning jan dip sha lai mat wa nna, anhte Jinghpaw ni gaw mana maka hpang hkrat mat wa ai. Hpang hkrat mat wa ngu gaw, hpaji hparat lam hta e anhte grai hpang hkrat mat wa ai. Ya mi ya hta, nang kanaw, nang tawng hte ngai jahta nang ngai tsun dan ai. Anhte gaw, hkang ni daram pyi gaw, anhte hpaji n chye ai. Moi, Inglik ni gaw, hkang ni hpe e, Falam ngu ai mare hta e, Inglik Anglo Vernacular Middle School i, ale dan pya jawng hpaw ya ai. Anhte Jinghpaw bumga de, Inglik ni hpaw ya ai jawng, mu la tan jawng pyi n nga ai. I, tan mali jawng pyi n nga ai. Inglik ni anhte hpe jawng n hpaw ya ai. Anhte laika chye gaw, American missionary ni i, sara magup shanhte du nna, anhte hpe jawng hpaw ya ai majaw, anhte dai American missionary, Doctor Hanson i ngu ai wa, anhte Jinghpaw laika ti htun ya na, anhte Jinghpaw laika byin wa nna, anhte laika chye wa ni rai nga. Dai majaw, American ni a, American missionary ni a majaw sha, anhte Inglik laika, a yang chyum, laika chye ai. Dai n rai yang gaw, anhte laika pyi chye na ni n rai nga. Anhte gaw, moi na, Jinghpaw salang ni hkai ai hpa le i, shanhpyi laika, ju sha kau ai ni re nga nna, anhte gaw laika n lu ai, laika n lu ai amyu ni re nga nna, moi na, anhte a ji woi ni hkai dan i, dai nanhte mung na yu na re, dai rai nna anhte gaw laika hpaji n chye ai ni re, dai na American ni she anhte a Jinghpaw laika hpe galaw ya nna, anhte American ni nan hpawng hpaw ya nna, sharin ya majaw, anhte laika hpaji le li chye wa. Wa ya, ndai na, laika hpaji n chye ai majaw, anhte Jinghpaw ni hpe gaw, nanhte Jinghpaw ni gaw, nanhte gaw majan hkat grai chye ni re ai majaw, nanhte gaw hpyen na galaw mu nga na, anhte English ni a hpyen dap de, anhte Jinghpaw ni a hpyen na ju galaw shangun. Ndai hpe, laika hpaji sharin na mung gaw n jaw, yawng mung n hpaw ya, shing rai nna, anhte gaw laika hpaji n chye ai, ya myit shawng e tsun dan ai. 1942 ning, mungkan majan byin wa ai aten du hkra rai yang, anhte Jinghpaw ni BA awng ai marai 400 nga ai. Dai gaw kadai rai ta nga, nambat langai gaw Colonel Hkun Mawng wa re, dai ngu jang gaw, dai Major Shan Lum, dai ngu jang, 10 tanggun ngu ai, dai ngu jang, sara 10 naw a kasha 10 tanggun ngu ai re, dai ngu jang gaw, Jinghpaw Singji ngu ai, Jinghpaw Subadar Major, Jinghpaw ga ma kasha, Manmaw ga na, Jinghpaw Singji ngu ai re, dai ni 400 re. Dai ya, anhte re ai majaw gaw, anhte Jinghpaw ni gaw, English a npu e, anhte gaw, nang hte nga nga yang gaw, anhte gaw, grau nna, ya na hta grau nna, hpang hkrat nna anhte gaw, hpa hkaw na ni, hpa chye na ni n rai, dai re ai majaw, anhte gaw, ndai English wa a mayam prat kaw nna lawt hkra, anhte galaw ra sai, ngu nna, anhte sama du wa na ni, woi nu gaw, woi awn nna, anhte gaw shang lawt na ga, English a npu gaw nga n mai sai, dai rai majaw, English a mayam prat kaw nna lawan lawt hkra galaw ga, ngu nna anhte lawm dawdan ai rai nga ai. Shing rai nga ai, hta e, Myen ni a sawn dai shaloi na gaw, Bogyoke Aung San ngu ai wa gaw, ndai shanhte hpaw tawn ai Myen ni a shanhte ahpoi asi, ဖဆပလ ngu i, ဖဆပလ ngu gaw, ဖက်ဆစ်တော်လှန်ရေး, လွတ်လပ်ရေး i, nga na i, ဖက်တော်လှန်တာ လွတ်လပ်ရေးယူဖို့ nga ai baw, ဖဆပလ ngu i, ဖက်ဆစ်ဆန့်ကျင် လွတ်လပ်ရေးအဖွဲ့ i, ngu nna shamying ai hta ဖဆပလ ngu i, Anti-Fascist Freedom League ngu ai rai nga, ndai AFPFL ngu nna i shamying ai, English gaw Anti-Fascist Freedom League i, ဖက်ဆစ် i, လွတ်လပ်ရေး ရရှိရေး ngu nna mying ai a ဥက္ကဋ္ဌ rai nga, shi gaw Myen ni a ဗိုလ်ချုပ် wa mung rai, Myen hpyen dap ni a ဗိုလ်ချုပ် wa mung rai, dai na, dai ဖဆပလ အဖွဲ့ a ဥက္ကဋ္ဌ mung rai, rai nga ai hte, dai hte gaw, English governor wa naw nga, English governor gaw dai hte na gaw, ndai Hubert Rance wa rai nga, dai yang gaw, ဖဆပလ ni gaw, Myen mung e gaw, kaba dik ai, gun ja dik ai, hpung ba langai mi rai sa. Dai rai nna, ndai ဗိုလ်ချုပ် အောင်ဆန်း wa hpe, ဝန်ကြီးချုပ် na hkan ai, English gaw councillor, councillor to the governor, council, Myen mung a kana wa အကြံပေးအရာရှိ ngu hku rai nga. Dai rai timung, shi a ya daw, ဝန်ကြီးချုပ် rai nga. Dai hku na she, shi na gaw na ndai, ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီး mung rai, shi a ဗိုလ်ချုပ် wa re nga, shi a ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီး mung galaw shangun ai, anhte Jinghpaw mung machyin mare de e, Jinghpaw hpyen dap ni hpe wa chyip yu na, nga nna i, Jinghpaw mung de, Myitkyina mare de lung wa ai, Myitkyina mare de lung wa ai shaloi gaw, anhte Jinghpaw salang ni hte hkrum mayu ai. Nga shi gaw, ngai ya dai ni Myitkyina de lung du ai gaw, nanhte Jinghpaw du salang ni hte hkrum mayu nna ngai lung wa ai re, nga na i shi tsun ai. Dai shaloi, anhte mung Bogyoke Aung San wa du na re ai da, nga gaw i, anhte mung shi e mung sa tau la, sa tau nna, shi hte hkrum shaga, shi hte hkrum shaga shaloi gaw, shi gaw hpa tsun dat ta nga yang, ya anhte Myen ni gaw lulat ye la na re, dai re ai majaw, anhte Myen ni hte rau, nanhte Jinghpaw ni mung lulat ye rau la yang mai na re. Anhte Myen ni chyu sha lulat ye lu nna, nanhte Jinghpaw ni lulat ye n lu yang gaw, lulat ye lu ai ngu gaw, lachyum n pru ai, i, shanglawt ahkang aya lu ai ngu gaw, anhte mung ting na ni, Sam Hkang, Jinghpaw, Kayin, Kaya yawng rau lulat ye lu yang, shanglawt lu yang she, lulat ye lu ai ngu ai, lachyum pru ai. Dai re ai majaw, anhte Myen ni hte rau lulat ye la ga, nga na shi wa saw ai i, nanhte hpa majaw i, Myen, Inglik ni a npu naw nga na i, Inglik ni gaw nanhte tawng dan da ni hpe, bum ga masha ni hpe naw up mayu ai nga nna, shanhte tsun nga ai, nga i, ndai gaw, shanhte ndai Myen mung asuya gaw ndai majan prat e, shanhte Myen mung na hkoi mat wa sai, Myen mung na htingnawn mat wa ai aten hta e, India mung e, India mung e, pyi pyi asuya ngu le i, exile government, exile Burmese government nga na Simla kaw e shanhte hpaw tawn da ai. Dai gaw, dai shaloi na gaw, Governor Dorman Smith ngu wa rai nga, Governor Dorman Smith ngu wa hte, dai, shanhte asuya hpaw tawn da ai, dai India mung Simla mare gaw. Dai kaw na ya, ya Myen mung hpe anhte Inglik ni bai lu la ai shaloi, gara hku up hkang na nga ai hpe shanhte ndai siman ging, shanhte, dai siman ging gaw Inglik hku na gaw white paper ngu ai i, white paper siman ging ngu ai, na gaw, Myen hku na gaw Simla, Simla siman ging ngu ai, Simla mare e galaw ai siman ging rai nga i, shanhte soi tawn da ai siman ging. Dai Simla siman ging, white paper ngu ai, dai gaw e, gara hku ka tawn da ta nga yang she, anhte ya Myen mung hpe bai lu la ai aten hta e, ndai tawng dan de ta, tawng dan de ta ngu gaw, Sam, Hkang, Jinghpaw, i, Kayin, Kaya, ndai ni hpe i, anhte Inglik ni matut nna up hkang na, dai gaw Frontier Areas Administration ngu nna shamying nna, tawng dan de ta အုပ်ချုပ်ရေး i, sanit ngu nna, Frontier Areas Administration ngu nna, anhte hpe kaga up hkang na, Myen ni hpe gaw, Bogyoke Aung San wa hpe shi tsun ai, Myen ni hpe gaw, Dominion status, Dominion status ngu gaw hpa dang ai, madu up hkang aya jaw na, shanhte hpe gaw. Rai timung, anhte Jinghpaw ni hpe gaw, shanhte Inglik ni naw matut nna, shanhte nga dai yai up hkang ai gaw naw, i, tawn da na, hpa majaw nga yang da, ndai bum ga masha ni gaw, laika hpaji garai n chye ai, i, nau naw, au ja nau ja, grai naw hpang hkrat ai ni re ai majaw, Myen ni hte kalang ta pawng kau dat yang gaw, Myen ni gaw ndai ni hpe dip sha kau na re ai, nga na she, shanhte gaw, anhte Jinghpaw ni hpe san san naw up hkang na, up hkang na she, ndai ni, ndai li hpaji chye jang she, rau, Myen ni hte rau lulat ye jaw na, ngu ai hku nna, shanhte nga dai siman ging hpe shanhte soi tawn. Dai rai gaw, anhte gaw bai myit yu ai, kaning rai myit yu ai. Anhte gaw, ya anhte Jinghpaw ni hpe Inglik ni shaning 50 ning jan, 60 ning hkawt up hkang lai mat wa sai. Ya mung naw matut nna up hkang na nga yang gaw, hpa naw shai na i? Shanhte gaw dai Director of Frontier Areas Administration ngu ai gaw, Mister Stevenson ngu ai wa. Ga zawn na ta nga yang ngai hpe, "Zau Rip e, nanhte, ya, anhte chyum, Inglik ni a npu e 5 ning naw nga mu. 5 ning laman e nanhte hpe, anhte grai i, galu kaba hkra, anhte galaw ya na," nga na i, shi ngai hpe, anhte gaw ma hta naw re ai, ngai gaw dai shaloi, asak 27 ning naw re gaw, dai gaw, anhte gaw shi gaw ma hku nna sawn ai rai nga, dai, 5 ning naw, anhte naw up na, nanhte 5 ning laman e, nanhte hpe galu kaba hkra, anhte galaw na, galaw ya na, nga nna shi ngai tsun ai. Dai shaloi ngai hpa tsun ai ta nga yang, nanhte shaning 50 ning up hkang lai wa ai rai timung, anhte Jinghpaw ni mana maka hpang hkrat mat nga ai gaw, 5 ning laman e kaning rai nna anhte hpe nang galu kaba hkra nanhte galaw lu na i? Ngu nna ngai ga htan ai. Ai shi dai shaloi, shi kaning nga na bai n chye tsun mat ai hku rai nga. Dai rai nna, dai wa hte rai dang rang hkat sai anhte. Dai rai majaw, anhte gaw nanhte a npu gaw anhte matut nna n nga lu sai, anhte gaw ya, shang naw la na sha rai sai, ngu nna anhte tsun ai. Dai rai nna, Bogyoke Aung San wa lung ai shaloi, anhte shi hte hkrum ai, hkrum nna, anhte gaw, shi hpe e, nanhte Myen ni hte, lut ye rau la na, ngu nna anhte shi hpe tsun ai. I, dai shaloi, dai nga yang gaw, ngai mung dai hku nanhte hpe, lut ye rau la ga, ngu nna saw na matu lung ai re, nga na i, dai rai gaw ngai mung grai kabu ai, nga na tsun ai i, dai rai na, ngai sai, dai nga yang gaw, anhte gaw, lut ye lu nna, anhte ra sharawng ai gaw, hpa baw rai ta nga yang, anhte gaw, anhte Jinghpaw mung ngu ai hpe, anhte lut ye lu ai shaloi, Jinghpaw mung ngu ai hpe anhte de la mayu ai re. Dai re ai majaw, lut ye lu hpang, Jinghpaw mung ngu ai, anhte, Myitkyina hte Manmaw District bum pa layang yawng, anhte Jinghpaw mung ngu nna, anhte de la mayu re, ngu nna i, shi tsun dan ai. Dai rai nna, dai kaw na she, shi yu mat wa sai. Shi yu mat wa hpang gaw, anhte gaw, Panglung zuphpawng de, anhte hpe shaga ai. Panglung zuphpawng gaw, 1947 ning Panglung zuphpawng gaw, February shata 3 ya daram kaw na hpang ai, hku rai nga. Dai de, anhte Jinghpaw salang ni marai sanit matsat rai nga anhte sa ai, Sama du wa rai, du wa Zau Lawn rai, du wa Htingnan Gumja rai, du wa Nding Tawng U rai, Chyinghtaung Zau Naw rai, ngai rai, i, Labang Rawng rai, rai nga anhte, marai sanit, marai matsat Law Dan Zau La rai, marai matsat anhte sa wa ga ai. Dai rai nna, Panglung du ai. Panglung du ai shaloi gaw, anhte Panglung zuphpawng re n hpang yang, anhte gaw Sam du ni hte shawng hkrum ai, Sam sawbaw ni hte shawng hkrum ai, Sam sawbaw ni hte hkrum ai shaloi gaw, Sam sawbaw ni gaw hpa tsun a ta nga yang gaw, ya anhte gaw da, Inglik ni a npu e naw, matut nna naw nga na anhte dawdan tawn ai, nga. Nang gaw anhte gaw lami mau sa, kaga ya ten dan wa nga i ngu. Anhte gaw Inglik a npu n nga sa na she nga yang me, nanhte Sam ni gaw dan wa nga gaw, ngu na she, Sam sawbaw ni hte bai bawng sa. Dai yang gaw, anhte Jinghpaw ni gaw, Inglik a npu gaw n nga sai. Anhte gaw lut ye la na, Myen ni hte rau, anhte gaw lut ye la na, anhte gaw Jinghpaw mung nga na, anhte garan la na, Jinghpaw mung de la na, ngu nna anhte tsun ai. Ya, nanhte Sam ni mung, lut ye rau la na, Sam mung nga na de la na rai nga le, i, ngu nna tsun ai. Dai shaloi, Sam ni gaw, ဒီလိုဆိုရင်လည်း ကောင်းတာပဲ nga, nga sai i, anhte tsun ai hpe shanhte ra wa ai hku rai nga. Dai kaw na she bai, kadai de bai hkrum a ta nga, Shan pyi ne lut la yi ahpoi nga, nawng nga. Bai wa, Sam mung masha ni a hpung i, Shan pyi lut la yi ahpoi nga nga. Dai kaw na, ningbaw ningla ni hte bai, anhte hkrum shaga, hkrum shaga shaloi anhte dai hku bai tsun dan ai. Anhte gaw, Myen ni hte rau lut la yi la na, lut la yi la ngu jang, anhte Jinghpaw mung nga nna de la na, nanhte Sam ni mung, Sam mung nga nna de la, dai na tinang a mungdaw, tinang up hkang na hku nna, anhte ahkang aya dai hpyi na re, ngu nna, Sam lut la yi ahpoi ni hpe dai hku tsun dan ai. Dai shaloi gaw shanhte mung, grai i, dai gaw kaja dik rai nga ai, anhte mung lut la yi lu mayu ni rai nga ai, nga nna tsun ai. Dai rai nna, dai ni mung myit hkrum sa, myit hkrum ai hte maren gaw, hpang shani gaw, anhte gaw, ndai lut la yi ahpoi ni hte Sam tsawba ni rai na, anhte Jinghpaw ni, anhte hpung masum, zuphpawng galaw sa, zuphpawng galaw nna, dai gaw anhte dawdan ai i, dai gaw, nambat langai gaw, mi a tsun ai hte maren, anhte gaw Myen ni hte rau shang lawt la na, lut la yi la na, nambat lahkawng gaw, lut la yi lu ngut ai hpang gaw, tinang a mungdaw, tinang a, Kachin ga Kachin pyi ne, Shan ga Shan pyi ne, nga nna, garan la nna, tinang a mung hpe tinang up hkang na matu, ahkang aya anhte lu hkra galaw na re, ngu nna shanhte hpe tsun dan ai. Dai yang gaw, hpang shani gaw, kadai bai daw dang ang, hpang shani gaw, hkang ni bai du ai, hkang ku zali ni bai du ai, hkang ku zali ni bai du nna, hkang ku zali ni hte e bai hkrum ai. Hkang ku zali ni hte bai hkrum ai shaloi gaw, hkang ku zali ni mung, i, nanhte Jinghpaw ni hte Sam ni myit hkrum chyalu re ai gaw, anhte gaw hpa n hkrum shara n nga ai, nga na i, hkang ni mung aloi sha i, myit hkrum lawm sa. Dai nga yang gaw, ya anhte amyu masum, Sam, Hkang, Jinghpaw, anhte amyu masum bai hpawng ga, ngu na bai hpawng, bai hpawng na, anhte gaw, ya, Myen tsun ai hte maren, nambat langai, Myen ni hte rau lut la yi la na, nambat lahkawng, Jinghpaw ni gaw Jinghpaw mung de la na, Sam ni gaw Sam mung de la na, Hkang ni mung Hkang mung de la na, dai hku nna galaw yang, myit hkrum ai i, nga yang myit hkrum ai, nga na she, anhte amyu masum i, Sam, Hkang, Jinghpaw, anhte amyu masum dai gaw, tsa juk lamat i, htu sai gaw, tsa juk galaw nna anhte lamat htu nna, anhte gaw myit hkrum sai, myit hkrum sai hku rai sa. Sam ni mung myit tsun ai hku, Sam mung nga nna de la nna, Sam mung hpe Sam ni up hkang na, Jinghpaw mung, Jinghpaw mung de la nna, Jinghpaw ni up hkang na, dai hku, Hkang ni mung Hkang mung nga nna de la nna, Hkang ni up hkang na, dai hku nga gaw, anhte yawng ra sharawng ai hku rai sai, nga nna, dai gaw anhte yawng lamat htu nna i, anhte dai Yangon de, anhte gaw Bogyoke Aung San wa bang de i, shanhte a hpa sa pala ahpoi de shana dat sai, dai hku Panglong zuphpawng gaw anhte dai hku dawdan sai re i. Inglik ni gaw dai Panglong zuphpawng hpe Inglik ni ra sharawng ai gaw, shanhte, anhte Sam, Hkang, Jinghpaw ni she Inglik wa npu e naw nga na, Inglik wa up hkang ai npu naw nga na, ngu nna dawdan na hpe shanhte ra sharawng nna galaw zuphpawng rai nga ai. Dai gaw she, anhte Jinghpaw ni she sa nna i, galau kau dat ai, galau kau dat ai hku rai nga ai, anhte sa nna n re ai hku maw kau dat jang gaw, Inglik ni mung grai mau mat sa, re ai hku rai nga ai. Rai nna, anhte shang lawt la na matu nga nna dawdan bai kau dat jang she, Inglik ni mung mau mat sa, rai nna, Bogyoke Aung San wa hte shi a asuya ahpoi wunji ni lung wa, lung wa nna, dai ni hte bai, anhte bai hkrum sai. Ya anhte dawdan ai gaw, dai hku re ai, i, dai hku re ai, nanhte Myen ni hte shanglawt la na, shanglawt lu ngut ai hpang, anhte Jinghpaw ni gaw Jinghpaw mung de la na, i, nanhte Sam, Sam ni mung Sam mung de la na, Hkang ni mung Hkang mung nga na, de la na, tinang a mung, tinang a mungdaw tinang up hkang na, ngu hku na dawdan sai, ngu na, shanhte hpe hkap tsun dan ai. Hkap tsun dan na, anhte tsa jauk hkyuk ai dai i, shanhte hpe hkap madun ai. Shaloi gaw, anhte Sam ni, Sam mung de la na nga ai pyatana hpa n nga, Hkang ni Hkang mung de la na nga pyatana hpa n nga. Rai nna, anhte Jinghpaw ni a pyatana gaw hpa rai ta nga yang she, anhte gaw, anhte Jinghpaw mung ngu gaw, Myitkyina District, Bhamo District, i, Myitkyina hte Manmaw District ne lahkawng, Tawngdan မြေပြင်, Bum hte Paliyang yawng, anhte Jinghpaw mung ngu nna, i, masat ya, ngu ai. Dai shaloi she, Bogyoke Aung San wa gaw hpa tsun na ta nga yang, nanhte Paliyang de gaw nanhte Jinghpaw ni nga ai mi n re gaw, hpa rai nna, nanhte Jinghpaw mung de shalawm la mayu i, nga wa sai yaw. Nga wa yang gaw, anhte Jinghpaw ni gaw, anhte tsun ai gaw, moi, anhte nga kaji kawoi ni a prat e, ndai Paliyang ni yawng, anhte Jinghpaw mung du ni up hkang ai re, anhte Jinghpaw mung du ni a lamu ga hkrai re, dai gaw ya, Sam ni shang wa nna nga ai re ai. Dai re ai majaw, anhte Jinghpaw ni a lamu ga hkrai re ai majaw, anhte Jinghpaw ni gaw ya, Tawngdan မြေပြင် yawng hpe anhte Jinghpaw mung ngu nna, dai daw ya na hpe, i, tat mat ya na hpe anhte ra sharawng ai, ngu nna tsun ai shaloi gaw, shi gaw, dai lam hte seng nna gaw, i, anhte ngai gaw ya, မူအားဖြင့် လက်ခံသည်။ သို့သော်လည်း ဒီကိစ္စကို တိုင်းပြည်ပြုလွှတ်တော်ကျမှ ဆုံးဖြတ်ရအောင် nga nna shi tsun ai. Dai gaw, dai hta e, anhte Jinghpaw ni hte tsawmra mi i, ndai Bogyoke Aung San wa hte anhte tsawmra mi dara kau ra, ram ram dara, anhte kaning rai nna, hpa rai dara ra ta nga yang, anhte, nanhte Paliyang de nanhte Jinghpaw ni nga n re ai. Dai re ai majaw, hpa rai nna Paliyang shalawm mayu i, nga ai hta, anhte hte ram ram wa chyi hkat ai, ram ram wa dara, shi gaw gara hku mung n shalawm ya lu ai, nga, n shalawm ya lu yang gaw, anhte gaw nanhte hte pawng nna လွတ်လပ်ရေး la na lam n nga ai. Anhte gaw nanhte nang Bogyoke wa ndai Paliyang ni n shalawm ya lu ai nga yang gaw, anhte Jinghpaw mung ngu ai lachyum n pru ai. Dai re ai majaw, dai n jaw lu yang gaw, anhte gaw nang kaw na bai wa na sha rai sai, nanhte hte, nanhte Myen ni hte pawng na lam hpa n nga ai, ngu sai wa i, anhte mung, dai mi hka le pa, dai mi hta ja, anhte mung ram ram ja ja ngu wa sai gaw, dai shaloi she, Bogyoke Aung San wa gaw, dai shaloi she, dai nga yang gaw, dai gaw, မူအားဖြင့် လက်ခံသည်။ ဒီကိစ္စကို တိုင်းပြည်ပြုလွှတ်တော်ကျမှ အတည်ပြုမည်။ Nga na i, dai hpe ya, ndai ပင်လုံစာချုပ် hta e, dai hpe e ya, ka bang tawn da ai. Nanhte ပင်လုံစာချုပ် nanhte n mu yu na re, n mu hti ya na re, yaw. Dai re ai majaw, nga ni ngai tsun ai, nye a laika buk hta e dai ပင်လုံစာချုပ် hpe ngai Jinghpaw hku byan tawn nna, bang tawn da, yawng lawm ai. ပင်လုံစာချုပ် gara hku kanoi byin mat wa ai, i gara hku kanoi lamat htu ai, yawng ka bang tawn chyalu re, dai laika buk nanhte hpe ya ra, Sarama Ja Seng i, Myitkyina de du ai shaloi ngai shagun ya na. Kau chyen, kau chyen gaw shagun sai. N lu la, n lu la ni, lu la ni, n lu la i, rai timung, lu la na mung, n hti ai tawn da yang gaw hpa n chye ai. I, ya yang ngai nang, ndai, ngai shu kanaw wa hpe mung ngai san yu nga ai. Nang ngai ka laika buk atsawm sha atsin ayang naw hti yu, ngu nna ngai shi e tsun nga. I, dai gaw e ngai yawng atsin ayang ka tawn da, ngai sha, ngai hta lai na kadai n ka lu ai, ngai hta lai na kadai n chye ai, Panglung tsa chyuk a lam. Lai wa sai, Sama Duwa Sinwa naw, Duwa Zaulawn ni, Labang Grawng ni, kadai n ka tawn da gaw, kadai n ka, i, ngai Jinghpaw mung a labau de seng na, kadai laika buk n htuk ai, ya ngai chyu sha ga re, ngai chyu sha ga tawn da, dai re majaw, dai laika buk hpe ya ngai bai naw dip na hku re ai, ya ngai Chiang Mai de sa ai mung, ndai nye laika buk hpe i, bai nna, bai dip na, bai dip nna, bai matut na, laika buk gaw, laika man, ya, nang ya ngai madun na, ya, laika man 100 jan i, ya Chiang Mai kaw, anhte a dama ni n ta, ngai ndai Patu i, Patu wa ndai Bogyoke Aung San wa, a chyang, Bogyoke Ne Win wa, ana ting ngut ai hpang na, lam ni hpe yawng ngai ka tawn da. Dai ba rai nna, laika buk nnan i, grai htat na hku rai nga, laika man 200 daram re ai laika buk bai, nnan bai dip na hku re, ya Htai kaw e ngai dip na, i, dai mung ya, dip shapraw nna garan na, dai gaw grai hkum hkra, i, ya, dai ni na aten du hkra na, dai ni ndai hpyen dap ni ana ting ai aten du hkra na lam ngai ka tawn da. Dai laika buk gaw nanhte ma ni a matu, i, labau langai mi rai nga le, dai hpe nanhte atsin ayang hti na matu ahkyak ai. Laika buk gaw lu tawn da nna, laika buk bunghkung kum tawn da nna gaw, i, hpa akyu n nga le, laika buk ngu ai hpe gaw, hti yang she, shi a lam chye na, ngai gaw, ya ngai ndai aprat ngai ya 80 ning daram du hkra, ngai laika hti ai, ngai English laika buk hkrai hti ai, English laika buk, laika buk langai mi, laika man 500, 600 re ngai hti nga, ndai moi na, နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တွေက စွန် Mao Zedong nga, Churchill nga, i, Roosevelt nga, ndai Abraham Lincoln nga, dai ni ya yawng a labau, i, biography, dai ni ngai yawng hti ai. Laika man 500, 600 re laika buk ni ya dai ni du hkra ngai hti nga. Dai nzawn rai nna, laika hti ai majaw, ngai i general knowledge i ngai law law nga ai. Ngai ya, dai hte seng na myit tsun ai ya, ga dawng daw sai le i, dai ya, Jinghpaw mung hpe dawdan na lam hpe seng na, တိုင်းပြည်ပြုလွှတ်တော်ကျမှ i, ဆုံးဖြတ်မည် nga nna, dai Panglung tsa chyuk kaw i, nambat langai mi dai gaw, nga ka tawn da, lawm ai yaw, dai ya, dai laika buk dai hti yang, nanhte mu na re, chye na re. Dai rai nna, anhte gaw, na gaw, ya, kaning rai ta nga yang, dai kaw na she, ndai Panglung tsa chyuk hpe i, dai ya myit tsun ai, Bogyoke Aung San wa gaw, ကချင်ပြည်နယ်ကို i, တောင်တန်းမြေပြင်အားလုံး သတ်မှတ်ပေးရန် မူအားဖြင့် လက်ခံသည် nga ai majaw, anhte mung myit hkrum nna, i, shanhte hte pawng na matu dawdan kau dat nna, hpang e, တိုင်းပြည်ပြုလွှတ်တော် de anhte sa wa sai. တိုင်းပြည်ပြုလွှတ်တော် ngu ai gaw, anhte mung a အခြေခံဥပဒေ, constitution ngu ai အခြေခံဥပဒေ ဆွဲ na matu, တိုင်းပြည်ပြုလွှတ်တော် de anhte sa mat wa. Dai gaw, anhte kadai kadai rai ta nga, Sama Duwa, Duwa Zau Lawn, U Gyi Hting Nan, na, Salang Kumreng Kam, ngai, Labang Grawng, i, na, Marip Awng Ba ngu, Marip Awng Ba ngu wa gaw, Hkamti Sam re, Putau-na Hkamti Sam wa hpe mung anhte gaw woi lakawn ai le i, anhte Putau ga du hkra, anhte Jinghpaw mung hta e salawm na re ai majaw, shi hpe mung, Marip wa re ai nga na, Marip Awng Ba ngu na anhte marai sanit, dai gaw sa lawm ai. Dai yang ai, ka laika buk hta, dai marai sanit a sumla mung lawm chyalu re ai. Dai matsing na matu, kadai kadai kaning re ai wa rai ta nga, i n mu yu na rai nga gaw, dai re ai majaw, dai marai sanit a sumla mung, dai gaw lawm chyalu re ai. Dai gaw sumla ni kaga, sumla ni mung yawng lawm ai i. Dai rai na, dai, Dandi Hluttaw de, Yangon de, 1947 ning, 47 ning June shata hta hpang ai. Dai de, dai zuphpawng de anhte sa wa. Dai kaw na, dai Ahkyekan Upade hpe soi ai. Ahkyekan Upade hpe soi yang gaw, July shata 19 ya hta, Bogyoke Aung San wa hpe, i, gap sat kau sa, si mat wa sa, dai rai na gaw, dai Ahkyekan Upade soi ai kaw gaw, Bogyoke Aung San wa n lawm lu sai, mi shi nan woi ningbaw nna lawm ai rai nga. Dai ni rai timung, shi ni n lawm hkra ni rai timung, anhte Jinghpaw mung a, Jinghpaw mung hpe i, dai mi a tsun ai, bum pa layang yawng lawm hkra ngu ai lam gaw, shi mung, htet kau tawn da ai hte maren, dai Ahkyekan Upade gaw shalawm ya sai. Dai rai na, anhte mung myit dik ai le i. Dai rai na, Jinghpaw mung hpe i, Ahkyekan Upade Jinghpaw ni gaw, gaw da ai, mungdan a gaw da ai tara nga. Dai rai nga, Ahkyekan Upade gaw, gaw da ai, up hkang upade, rai nga. Dai up hkang upade hpe soi na matu anhte sa lawm ai. Sa lawm na gaw, mi a tsun ai, Bogyoke Aung San wa hpe gaw, July shata 19 ya hta i gap sat kau sa rai nna, gaw mung gaw tsawmra mi i, gara mat ai, tsawmra mi, mung masha ni gaw, ya, lunlat ni gaw naw lu na kun, lu na kun n chye sai, anhte nga ningbaw ni gaw yawng si mat ma sai re majaw gaw, lunlat ni lu yang she lu sa na re, nga na i, tsawmra mi, myit ung ang mat ai, grai hkrit kajawng mat ai hku rai nga. Dai mi rai timung, shi a malai, U Nu wa hpe, Tahkin Nu, moi gaw Tahkin Nu ngu rai nga i, Tahkin Nu wa hpe bai hpa sa bala ningbaw, bai lata na shi hpe wunji juk aya bai jaw rai nna, anhte dai Ahkyekan Upade hpe matut nna, soi nna, September shata hta, July, August, September i, September htum hka de, ngun mat sai, Ahkyekan Upade gaw. Ya dai Ahkyekan Upade, 1947 na Ahkyekan Upade gaw, anhte, pyi ne ni a ahkun aye hpe yawng dai gaw ka tawn da ai. Jinghpaw mung hpe up hkang ai hta e, Jinghpaw wa sha pyi ne ukahta nga nna galaw lu na, ngu nna anhte hpe dai ahkun aye i, grai ahkyak ai ahkun aye jaw tawn da rai nga. Myen Sam ni gade mi nga timung, Myen Sam wa gaw pyi ne ukahta n mai galaw ai. Jinghpaw wa nan sha galaw lu na, ngu na, Kachin pyi ne ukahta di, Kachin amyu da da hpyi ya mi, ngu na i, ka bang tawn da, dai wa, ama hkan jet rai nga, dai ama hkan jet, anhte nga Ahkyekan Upade ngu gaw yawng, anhte nga ahkun aye hpe ama hkan jet jaw tawn da, dai, mi a tsun ai, gaw da ai up hkang upade gaw e, anhte nga ahkun aye yawng hpe dai gaw ka bang tawn da. Dai ya, 1947 ning na Ahkyekan Upade hpe nanhte mu yu na n re, n rai, ya gaw, n nga mat sai gaw. Dai ya ngai pyi gaw, ya Ahkyekan Upade dai hpe ngai atsawm sha, ting tawn da ai. I, dai na, Ahkyekan Upade dai hte anhte Jinghpaw mung hpe anhte grai, anhte up hkang nna, anhte Jinghpaw ni nan up hkang nna, anhte grai galu kaba hkra, lam shagu hta anhte yawng galaw na ahkang aya yawng anhte lu ai. I, dai rai nna, ngai mung, Jinghpaw mung a wunji, dai gaw, Bandayi wunji mung ngai galaw ngut sai. Dai ngut jang gaw, Pinyayi, Lamban Setdoi wunji mung ngai galaw ngut sai. Dai rai nna, hpang jahtum e ngai, Pyine Ukahta mung ngai galaw sai. Shing rai nna, ngai gaw amu amyu lahkawng masum ngai galaw lai wa sai rai nga. Dai rai nna, shing rai ngai pyine wunji galaw nga ai laman e ngai Japan mung de sa ai. Dai gaw 1960 ning hta ngai Japan mung de sa ai. Dai shaloi ngai Japan sit yaw je ngu ai i, Japan ni majan hkat nna sum mat ai majaw, anhte Myen mung hpe sit yaw je ngu jaw ra ai. Yaw je jaw ai. Dai sit yaw je rai ni sa mari ai shaloi ngai sa ai rai nga. Dai rai nna, anhte Jinghpaw ni gaw gade daram lu a ta nga yang, sen 50 a matu rai sa mari ai. Moi na, gumhpraw sen 50 ngu gaw, grai manu dan ai gaw, n rai, ya prat na sen 50 gaw, tai hkan langai mi mi n lu mari ai. Dai shaloi na sen 50 ngu gaw, rai amyu hkum hkra ndai Japan mung e ngai jak rung, motoka jak rung ngu ngai n du ai langai mung n nga sa, Mazda nga, Toyota nga, Mitsubishi nga i, jak rung ni yawng hkan kawan hkawm nna, Mitsubishi ni galaw ai Jeep, Jeep mung, Jinghpaw mung a matu nga Jeep 40 ting mari wa ai nga. Dai ngut jang she, Osaka ngu de sa, Osaka gaw hpa baw na Kubota ngu ai jak rung kaw na, ndai tsi gat ai baw i jak, ji grawng tsi gat ai baw jak, ndai insecticide i, ndai rai kanu ni hpe sat ai baw i, jak amyu hkum hkra, dai sa mari ai, ndai Kubota company ngu ai, Mazda company ngu ai dai mung sa nna, Mazda kaw na shanhte a motoka i, moto, tungbing, tungbing ka ai ga ma ni mari ai rai nga. Dai ngut jang gaw, kaga moto kaba ni mung law law naw mari ai. Dai shing rai nna, dai Japan shang ai, shing rai nna, Japan mung de moi kalang mi du sai ya, ndai lang hte rai gaw, lahkawng lang, lahkawng lang nga gaw ya, 38 ning rai she, kalang mi bai du ai rai nga. Rai nga gaw ya gaw, mana maka i shai mat sai gaw, mana maka, Japan ni gaw mana maka rawt galu kaba mat sai. Shanhte n galaw na ngu hpa n nga hkra i, motoka nga yang mung ya, lam ting yang ai mani hkan yu nga ai. Dai motoka kawt ai, Ne Win E ngu wa gaw, ndai ni gaw dut na motoka ni rai nga, used car i, nga mung, bum she bum jawng, motoka nga gaw, i, anhte ya, anhte Myen mung e she, motoka n mai shawn sai gaw, motoka shawn na license pat kau sai. Dai rai nga, dai laman rai nga, motoka dai ni, anhte Myen mung e du na rai nga, manu paw paw hte lu mari lang na rai nga, nang gaw machye mi kadai pyi n mari u, bum she bum jawng lam ting yang, i, used car nga na i rau gaw, shakap tawn da mu ai. Dai ram motoka ni shanhte shapraw lu ai. Dai majaw, mana maka i rawt galu kaba mat wa ai. Dai rai na, anhte ya, Jinghpaw mung de sai na, dai ahkyekan upade hta ka tawn ai hte maren, anhte Jinghpaw mung hpe anhte up hkang nna, anhte mana maka galu kaba hkra, mana maka jawng ni law law hpaw la lu ai, lam law law galaw la lu ai, mahkrai ni galaw la lu ai, tsi rung ni galaw la lu ai, motoka lam mung ngai nan, mali hkrang wa lawng, Htingnan ga du hkra, mawdaga lam wa nna, ngai nan mawdaga jeep hte ngai Htingnan ga du hkra, ngai sa du da sai. Ya, dai ni na aten gaw hpa byin mat wa sa ta? Ya, shanglawt ni, shanglawt lawt nna, mung yawng za mat sai. Mung yawng hten byak mat wa sai. Hten byak mat wa sai ngu gaw, myit ni mung jahten, chyum hpaw shanglawt ni mung jahten. Dai hte maren, mare kahtawng ni mung, myit ni mung nat, shanglawt ni mung nat, sat ai mung, anhte chyum hpaw shada, shanglawt ni mung sat, myit ni mung sat, rai nna, anhte tsawmra mi, anhte mare kahtawng ni mung yawng byak mat sai, sun hkauna ni mung yawng byak mat, kadai sun hkauna mung n galaw jin mat sa, majan gasat ai nga yang gaw, dai rai nna, gara hku byin nga, mung byak mat wa ai. Shanglawt ni, shaning 30 ning jan gasat ai. Shanglawt ni shaning 30 ning jan gasat ai nga yang she, anhte mung gaw, ni anhte de tawn da ai, jawng ni, tsi rung ni, lam ni, mahkrai ni, yawng n nga mat sai, yawng byak mat sai. Ya, dai ni bai, tsam mari bai galaw la ra na hku rai nga ya, anhte a mung hpe bai gram lajang na matu gaw, tsawmra ning naw na na re, ya, aloi sha garai n byin mai ai. Dai na, ya ngai tsun ai gaw, Jinghpaw mung a ahkang aya hte seng na, anhte up hkang lu ai ahkang aya ni yawng gaw dai အခြေခံ ဥပဒေ, dai nye tsun ai, gaw da ai up hkang tara upade, constitution ngu ai hkaw e yawng, အာမခံချက် dai hkaw yawng, black and white ngu i, laika hte ka tawn da ai. Dai အခွင့်အရေး ni gaw, dai ni yawng mat mat sai. Kaning rai na mat mat wa ta? 1992 ning hta e, ဗိုလ်ချုပ် နေဝင်း wa အာဏာသိမ်း kau dat ai. အာဏာသိမ်း kau dat nna, dai အာဏာသိမ်း ai shaloi, ndai, anhte a အခြေခံဥပဒေ dai hpe mung, shi gaw hpya kau dat sai. အခြေခံဥပဒေ, 47 ခုနှစ် အခြေခံဥပဒေ တရားမဝင်တော့ဘူး ngu nna ဖျက်သိမ်းလိုက်သည် ngu kaw na gaw, anhte Jinghpaw ni a ahkang aya mung yawng mat mat sai, hpa n lu sai. Ya dai ni hte, dai အခွင့်အရေး ni gaw hpa n lu sai. Dai rai nna, ဗိုလ်ချုပ် နေဝင်း wa gaw, shi a မြန်မာ့ လမ်းစဉ် socialist i အဖွဲ့ nga na, ဖွဲ့ na ya, မြန်မာ့ လမ်းစဉ် အစိုးရ, မြန်မာ့ လမ်းစဉ် socialist အစိုးရ nga na she, တစ်ပါတီအာဏာရှင်စနစ် nga na, dai hte bai up hkang wa sai, dai အခြေခံဥပဒေ dai bai soi sai. မြန်မာ့ လမ်းစဉ် socialist လမ်းစဉ် ngu gaw, မြန်မာ့ လမ်းစဉ်, မြန်မာ နည်း မြန်မာ့ ဟန် hte galaw ai baw, socialist, socialism rai nga, socialist ဝါဒ, kaga ni a socialist ဝါဒ hte nau n bung ai baw le i, Myen ni ra ai baw socialist ဝါဒ hku nna up hkang lai wa sai. Dai gaw, dai hte အခြေခံဥပဒေ soi ai. Dai gaw, Jinghpaw mung nga ai gaw, naw nga ai. Rai timung, Jinghpaw mung a ahkang aya wa she n nga mat sa. Jinghpaw mung ngu gaw, mying sha nga mat sa. Jinghpaw mung moi gaw, anhte gaw, ပြည်နယ်ဥက္ကဋ္ဌ, Jinghpaw mung a ningbaw ngu ai. Ya hpang e, shanhte a socialist ni gaw hpa bai nga ai ta nga yang she, ကချင်ပြည်နယ်ကောင်စီဥက္ကဋ္ဌ da. ကောင်စီဥက္ကဋ္ဌ ngu ai hte, ပြည်နယ်ဥက္ကဋ္ဌ ngu ai gaw, grai shai ai gaw. Wora gaw head of state ngu ai gaw, အာဏာ yawng shi kaw nga ai. Ndai ကောင်စီ, chairman of Kachin State Council, i, ကချင်ပြည်နယ်ကောင်စီ သဘာပတိ da, ဥက္ကဋ္ဌ ngu sa, သဘာပတိ ngu hku rai nga. Dai သဘာပတိ ngu gaw hpa baw rai ta nga yang, ndai zuphpawng galaw shaloi, i, သဘာပတိ galaw ai. Dai sha, shi a up hkang na အာဏာ hpa n nga, up hkang na အာဏာ gaw kadai kaw sha nga nga, hpyen Ya, dai na tai mu wa, tai mu wa gaw sa, tai mu wa gaw sa, dai up hkang na ana nga. Dai ပြည်နယ်ကောင်စီ ဥက္ကဋ္ဌ ngu wa gaw, tai mu wa a lu na rai sa. Ya dai ni du hkra, anhte Jinghpaw mung hpe i, tai mu wa sha up hkang nga. Dai rai na ya, dai မြန်မာ့လမ်းစဉ် တစ်ပါတီအာဏာရှင်စနစ် ngu gaw, ဗဟိုဦးစီးစနစ် ngu ai, ဗဟိုဦးစီးစနစ် ngu gaw, le, Yangon kaw na sha up hkang na ahkang nga, Yangon kaw na sumri gang ai, i, Yangon kaw na ni, dai hku up nga yang up na, dai hku hkum galaw nga n galaw na, dai hku na, တစ်ပါတီအာဏာရှင်စနစ်, ဗဟိုဦးစီးစနစ်, ngu na, dai hte up hkang ai. Dai nga yang she, yawng gaw Yangon အစိုးရ rai mat wa sa. Anhte Jinghpaw mung အစိုးရ, Jinghpaw mung အစိုးရ ngu n nga ma sai. Jinghpaw mung အစိုးရ n ngu sai gaw, ကချင်ပြည်နယ်ကောင်စီ သဘာပတိ sha ngu sai gaw, သဘာပတိ nga gaw, lahpawng galaw shaloi, သဘာပတိ galaw ya na, shi up hkang na hpa ana n nga, up hkang ai ana gaw, dai tai mu wa gaw sha nga, dai tai mu wa up hkang, ya dai ni du hkra, tai mu wa up hkang nga, anhte, ya shanglawt ni hte seng na, shanglawt ni gaw, 1994 ning i, 1994 ning February shata 24 ya hta rai kun, ndai အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေး ceasefire agreement galaw nna, n gap hkat na matu i, gap hkat jahkring mat sai. 1994 ning February shata 24 ya shani kaw na, dai n gap hkan na nga nna i, lamat htu sai, စာချုပ် lamat htu ngut sai. Shing rai nna, dai ni gaw n gap hkat sai, n gasat sai, Jinghpaw hte anhte Myen ni n gasat sai. N gasat ai rai nna gaw, mung gade pyaw a sata nga yang, anhte myit mada ai daram rai n pyaw ai. I, myit mada ai gaw hpa baw rai ta? Madu up hkang aya, mung masa lam de seng na tsun ga nga yang gaw, madu up hkang aya n lu dingsang gaw, anhte gaw n pyaw ai. Anhte kadai mung n pyaw ai. Dai gaw, lachyum gaw hpa byin nga ta nga yang she, n gap hkat jang she, Myen ni gaw shanhte ra ai hku galaw, anhte Jinghpaw ni gaw ra ai hku hpa n mai galaw, re ai baw, ndai n gap hkat ai, ndai စာချုပ် gaw, dai hku byin taw nga. Dai rai nna ngai shanglawt ni hpe, shanglawt ningbaw kaba wa, Zau Mai hte mung ngai hkrum sai. Hkrum nna ngai shanhte hpe ngai san ai. Ya, nanhte shaning 30 ning jan gasat ai, hpa matu gasat ai, madu up hkang aya lu na matu gasat ai nga n rai i? Ya dai ni, ya nanhte n gap hkat ai, ya madu up hkang aya lu sai i? Ngu na ngai hkap san ai. Kanang, nanhte tsun ai madu up hkang aya kanang du sa ta ya? Ya mung madu up hkang aya n lu ai, hpa rai nna gap hkat jahkring a ta? Nanhte gap hkat jahkring na rai yang, nanhte ningbaw kaba Brang Seng wa mung ngai hpe n bawng ai. Ya nang, du kaba Zau Mai wa, nye a kahkri wa rai nga. Nang ngai hkri wa mung, ngai ntsa ba hpe nang hpa rai nna n bawng ai, ngu na ngai, i, shanhte hkap deng ai. Hkap deng ai shaloi gaw, shanhte hpa tsun na ta nga, nang hpe anhte a laga jam jau n jahkrum mayu majaw da. Shanhte hpe, ngai hpe shanhte jahkrum yang, ga shadawn le, Myen ni rim nna, shuk de bang na, nga ai lachyum rai nga. Hpa rai nna nanhte ngai hpe n bawng ai. Bawng ai nga timung, makoi magap hku na bawng ai re ai gaw, Myen ni kadai chye na mung n re ai. Rai timung, shanhte n bawng ai. Dai rai nna, shanhte a ningbaw kaba Brang Seng wa gaw, Myen Brang Seng wa gaw, shi galaw ai lam, shi shut dum nna rai kun n chye sai. I, shi gaw, dai, bawnu de, Borno de sai shang nna, brain hemorrhage ngu i, Borno de sai shang nna, dai gaw nsa hti mat wa sai. Nsa hti mat wa jang she, dai ya, Zau Mai wa gaw, ni gaw, shanhte a hpyen du kaba wa rai nga, Zau Mai wa hpe ningbaw malai bai tang, rai na, Zau Mai wa she, dai အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေး i, the ceasefire agreement, လက်မှတ် sa htu ai rai nga. Dai, dai shaloi ngai, shanhte hpe ngai san ai. Nta na, anhte madu up hkang aya a matu she, shaning 30 ning jan, dai gasat ai rai yang, dai ni madu up hkang aya mung n lu hpa rai nna, gap hkat jahkring ai, ngu nna ngai i, shanhte hpe tsun ai. Dai rai gaw, shanhte gaw ngai hpe hpa n chye htan sai, shanhte htan na matu grai yak sai. Dai rai nna, ngai tsun ai gaw, dai ya nanhte 30 ning jan, nanhte gasat ai majaw, anhte Jinghpaw mung e ya, Myen hpyen dap 30 jan du taw nga ai. Dai re ai majaw, ya nanhte ndai, ya nanhte hte anhte n gasat ra sai re ai majaw gaw, nanhte Myen hpyen dap ka-ang hkup daram dawm la mu, i, ngu nna mung ngai gaw tsun sai. Dai rai timung, dai ni du hkra, hpa ga mung n shaga. Rai nna, nanhte ya, mung masa lam gaw galoi tsun na, galoi jahta na, ngu nna mung ngai san sai. Dai gaw mung masa lam jahta na matu gaw, da ya, ya anhte minority ni, anhte လူနည်းစု ni, anhte Sam, Hkang, Kayin, Kaya, Mun, Yakhai i, anhte ni yawng myit rai n hkrum ai da. Dai gaw i, Kayin baw mya wa gaw da, grau nna baw ja nga ai da, dai wa mung myit n hkrum nga ai da, dai re ai majaw, anhte gaw, shanhte hte shaga na rai jang gaw, anhte gaw, i, nsen langai sha, ga langai sha, pru na hku, ndai, ya shanhte shawn tawn ai gaw, tripartite conference ngu ai, hpung masum, hpung masum hkrum na matu, nambat langai gaw, နဝတ အစိုးရ, Myen အစိုးရ, nambat lahkawng gaw, အောင်ဆန်းစုကြည် a, NLD party, nambat masum gaw, anhte minority group, i, anhte လူနည်းစုအဖွဲ့, tripartite conference galaw ga, ngu hku rai nga. Dai ya, Myen ni mung n hkap la ai. Myen ni mung n hkap la ai. Dai zuphpawng galaw lu yang gaw, dai zuphpawng gaw i, anhte mungdan a ngwipyaw simsa lam, mungdan na anhte bumga masha ni, anhte လူနည်းစု ni a အခွင့်အရေး ni pa ni yawng, dai gaw anhte jahta na hku rai nga, dai ya garai n byin mai. Dai nga, dai majaw ngai shanhte hpe tsun ai, ya nanhte ceasefire galaw ai 4 ning rai sai. 4 ning na, nanhte ya hpa galaw nga ai, ngai tsun dan mi. Ya 4 ning laman e nanhte hpa baw galaw lai mat wa ai, hpa baw awng dang ai, ngai tsun dan mi. Ngai gaw, ngai na ya, dai kaw na ya shawng de, hpa galaw na nga ai စီမံကိန်း, ngai hpe tang madun mi, ngu na ngai shanhte hpe tsun dan ai. I, dai rai timung, ya du hkra gaw, shanhte ngai hpe a hpye n jaw lu ai. I, shanhte ngai hpe hpa n tang dan lu ai, dai hku byin taw nga ai. Dai re ai majaw gaw, anhte ya, Myen ni gaw hpa galaw nga ta nga yang she, daw ra, ndai 40 ning ra ai, Lauhkawng, Htaw Kaw, Hpimaw, i, Hpimaw gaw lam kam hpang nga jang gaw, Miwa mung de lawng mat sai. Rai timung, Htaw Kaw, Lauhkawng, Htaw Kaw, ndai de Jahpui i, ndai ni gaw, ndai ni gaw, NDA ngu ai, NDA ngu ai hpa wa na, National Defense Army, NDA, maru 40 hpung ni rai nga, dai gaw i, Zahkung Ting Ying wa gaw ဥက္ကဋ္ဌ rai sa, dai ngut jang she, dai gaw, na ningbaw ningla, i, ningbaw ningla ni gaw, ndai She, Chang Lang wa, Chang Lang ngu wa gaw, ating e mu ai sa. Dai rai na, dai Jahkung Tingnying wa ahpoi ni gaw dai hpe e, အုပ်ချုပ်ရေး နယ်မြေဒေသ 1 ngu nna, i, သတ်မှတ် nna, dai ni hpe dai gaw up sha shangun ai. Dai hte, Chang Lawt Ni ai gaw, အုပ်ချုပ်ရေး နယ်မြေဒေသ 2 ngu nna she, dai bum ga de le, ya shanhte nga nga bum ga i, dai nang, Laiza kaw na daw lahta de, shanhte Chang Lawt Ni a up hkang ai နယ်မြေ ngu nna, အုပ်ချုပ်ရေး နယ်မြေဒေသ 2 ngu nna up hkang shangun ai. Taliang de gaw, anhte hte n seng. I, ya mayat, ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်း wa tsun ai n rai, nanhte Liyang ga de nanhte Jinghpaw ni nga mu n re mu gaw, nga baw le i, dai hku byin mat wa ya, ya dai hku byin wa sai. Dai rai majaw ngai gaw, dai Zau Mai wa hte, shi a, ndai နိုင်ငံရေး hte seng ai gaw Doctor Tu Ja rai nga, Doctor Tu Ja, shan hpe ngai tsun ai. Ya, nanhte Myen ni hpe tsun nga gaw hpa e ta nga yang, anhte Jinghpaw mung hpe moi အခြေခံဥပဒေ 47 ခုနှစ် အခြေခံဥပဒေအရ ဤကချင်ပြည်နယ်ကို ပြန်ပြီးတော့မှ သတ်မှတ်ပေးပါ ngu na nanhte tsun nga ai, ngu na ngai gaw, shanhte hpe ngai, hpa lam mung shanhte hpe ngai shadut nga le i, tsun mu, dai tsun ra, ra tsun ra, ngu na ngai gaw, shanhte a အကြံပေးအရာရှိ wa rai nga le, gade me, nang gaw Chang Lawt Ni a အကြံပေး ngu na me hkan tawn da gaw n rai nga, ngai hkrai ngai i, shanhte hpe ngai myit n du dum ai majaw, shanhte hpe shaga, ngai sa mi, ngai nanhte hpe hkrum mayu ai, ngai hkrum mayu jang shanhte shaga na nta gaw, dai tsun nga tsun nna, galaw ra ai ni, dai hku galaw mu, ngu nna tsun ngut sai. Tsun ra ai lam ni yawng mahkra, htum hkra, ngai tsun ngut sai. Shanhte n galaw ai, shanhte n tsun ai, shanhte n shaga ai gaw, nye a amu n rai. Ngai gaw, moi, ngai, anhte nan Jinghpaw mung hpe anhte nan de tawn ai re ai. Mi tsun ai hte maren, Jinghpaw mung ngu ai gaw, မြစ်ကြီးနား hte မန်မော် District, တောင်တန်းမြေပြင်အားလုံး ကချင်ပြည်နယ်ဟု သတ်မှတ်ပေးရမည် ngu nna i, dai aya anhte a Jinghpaw mung gaw, anhte Myitkyina gaw, le, Nansi Awng du hkra re, Nansi Awng buda i, ni hta u sa wa yang, Nansi Awng buda du hkra, anhte Jinghpaw mung de lawm ai. Nang maga de, Manmaw nga yang mung, Manmaw District yawng le, Manwing du hkra rai nga. Manwing gaw, dai ya, moi gaw, Manwing gaw, Miwa mung de lawm ai nga, ya, anhte Jinghpaw mung de bai shalawm la ya sai rai nga. Manwing gaw Namhkam i, Namhkam garai n du yang, Namhkam kaw na gaw Sam mung rai mat sai. Dai rai na, dai hku na, anhte Jinghpaw mung hpe dai hku na bai masat ya, ngu nna, ndai hpyen asuya hte sa shaga mu, ngu nna mung ngai tsun ngut sai. Dai na, shanhte gaw, dai gaw e ya, shanhte gaw rung kaba gap tawn da, nang mu sai n rai, shanhte gaw rung kaba, anhte Satabu mare gaw e, rung kaba gap tawn da. Dai rung gaw, shanhte shanglawt ni a rung rai nga, shanglawt ni a rung kaba, dai gaw gap tawn da nna, shanhte, dai gaw shanhte gaw, ndai Myen asuya hte aset atoi galaw ai rung rai nga malu ai. Dai mung ngai shanhte hpe i tsun ai, masa ya nanhte ndai rung kaba gap ai gaw, rai sai. Ya taw dai gaw, nanhte hpa dawng hkawn mung n sharawt nga le. I, ya, nanhte shanglawt dawng hkawn mung n sharawt ai, Myen dawng hkawn mung n sharawt ai. Hpa majaw, langai langai. Nambat lahkawng, signboard gaw hpa rai n shagap ai. Shanglawt rung ngu na, i, KIO rung ngu na mung, i, signboard shakap mu le. I, nambat lahkawng. Nambat masum, nanhte ndai daram hkrit hkam ai wut wa hpang, nanhte gap ai gaw, ngai yu yang gaw, sen 500 a npu de n yawm ai, ma na sai. Gumhpraw dai gaw, nanhte lu ai gumhpraw de gap ai i? Shing n rai, kanang na lu ai gumhpraw de gap ai i? Shing n rai, myen ni jaw ai gumhpraw de gap ai i? Ngu nna ngai, ndai nambat masum, mung masha ni chye mayu ai, nga na ngai hpe sa tsun nga ai. Nanhte hpa dawng hkawn mung n sharawt ai, signboard mung n shakap ai, i,